الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mana bun su galayaman tanu, ya paganayan nu nia ba daras tanu na su kabangalinsukur sa lekanin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabap sa inenggay nin menem sa lekitanu i uras a nia, gay, kutika, mamakambeltemuy tanu sa ula-ula, pedtuntuten tanu su agama tanu, agama Islam. Alhamdulillah ka nia den ba su bitiala tanu, ped sa kanu pinakamapia, maaden sa kanu uyag-uyag u taw na amaingka kanggan nin sa uras su ginawa nin sa kanu katuntay nin kanu agama. Agama ba nia ba a pedtuntayan na simba ba nia ba sa Allahu Ta'ala. Ya nin maana na su kinasia tanu na timbang pedsimba tanu sa Allahu Ta'ala, timbang pedtahajjud tanu, timbang sia tanu sa firing line, nanggu timbang penggalbek tanu sa kanu manga sunnat inisugu nu pangulu tanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tembu su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ya nin pidtalu na tig nin, "من خرج في طلب العلم مات شهيدا حتى يرجع." Taynganin i taw a lemiu sa ya nin kabeliu lu sa kanu walay nin antu na kabanuntut nin sa kanu ilmu, na amaingka matay ba entu a taw sa apia endaw matabu na shahid. Consider sekanin sa shahid. Nia ba i masela kadsukur tanu sa Allahu Ta'ala sabap sa da matebped sa lekitanu i reward u manga taw antu a gangashahid. Anan ba i pinakamapulu i bangkatan nin, kapagkapatay nu taw na amaingka mashahid ka. Kagina kami saguna ba nia gay na Sapetu na ika-28 menem sa kanu ulan-ulan nu Muharram. Ya nin maana na gapupus sa maya su ulan-ulan nu Muharram, masiken-siken na dua gay saguna na gamanat den su ulan-ulan nu Muharram. Ika-3 menem sa kanu August 2024. Ika-28, ka-28 kanu Muharram, lagun na 1446 kanu Hijra, ika-3 sa kanu August 2024 kanu Miladi. Sa lahat po ng mga viewers, mga kasamahan natin, mga giliw naming taga-antabay ng programang ito, nandirito na naman kami upang talakayin ulit ang patungkol sa Islam. At kami rin po ay nagpapasalamat sa walang sawa ninyong pagsuporta sa pamamagitan ng panonood ninyo, like sa mga post namin at itong mga video natin, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Nawa'y gabayan kayo ng Allah, biyayaan kayo ng Allah, at tawfikan kayo ng Allah subhanahu wa ta'ala ng mga mabubuti sa lahat ng mga hinahangad ninyo, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Kagina ka maitu na madakel gaid sa maya sa kanu manga viewers tanu i kagina den bagangapa, ha? Ugaid na malu da tanu babaya makabanay lumedsu, kagina nabagabagaran tanu i karakelan tanu nia. Ugaid alhamdulillah, saguna ba nia na nakauma tanu, insha Allah. Ikadua a kadsukur tanu sa Allahu Ta'ala na su guest tanu, natana-tana ren i da tanu kangguest. Na saguna na tagapeda tanu sekanin, malu mapanay i kinauma nin, insha Allahu Ta'ala. Mana si Sheikh Yasir Abdul Wahab, Abu Fatir. Madakel gaid i minidsa sa laki u kanu ikapembalingan ni Sheikh Yasir. Na tig ku bagabagag kanu ren ka insha Allahu Ta'ala na makauma bun. Kagina nia ustu na nakapila ka padian, pedsiken na makadua ren, telu ren, na pedsigeman ku bu, na di gasigem. Maligtu sa ba na mana katipa a belanguy-languy. Aden a sangay na katipa a belanguy-languy. Sinigem ku, sinilug aku nin. Nia ba i nanggula nin. Alhamdulillah ka napuketan sa maya, nakua napuket, na nakua tanu si Sheikh Yasir, insha Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah. Madakel bun sa maya i manga text sa laki, aden manga i-request ian a manga taw kailangan na ma-invite tanu. Ped pan request sa maya sa lekitanu, kalinian nin na ma-invite tanu, na si Brother Calderon. Bro. Si Kadiron. So, ang problema natin kay Brother Kadiron, medyo malayo-layo kasi nasa Davao siya nakabase, no? sa mga yung nakikinig sa amin, nag-monitor, na nag-request kay Brother Kadiron, ay ipagpaumanhin po ninyo kami. Pero kung bibigyan tayo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ng pagkakataon, magkataon na andito siya sa Cotabato City, kasi parati naman siya nagre-report dito sa Darul Ifta, no? Pero hindi ko lang alam kung anong yung eksaktong araw na andirito siya, no? So, inshallah, pag nagkataon na nandito siya sa Yawmus Sabtu, Yawmul Jum'ah, or Yawmul Sabtu, hihingiin natin sa kanya na hindi siya muna umuwi para makapagbigay sa atin ng lecture, inshallah subhanahu wa ta'ala. So, Brother Kadiron, ganun ka kamahal ng mga kapwa mo dito sa Cotabato City. Pati si Muntasir Mako, no? Si Sheikh Muntasir Mako ay classmate ko yan. Isa yan sa mga tao na tumulong sa akin noong mag-alis ako sa Pilipinas, no? Matandaan ko na dati kasi may binabayaran yung travel fee, tax. Oh, may travel fee, travel tax. Noong gipit na gipit na ako noon, at siya lang ang nakapag-provide sa akin, bigyan ako ng pera para makaalis. Kasi nandiyan na yung visa ko, tapos na yung stamping, and then yun lang ang kulang sa akin, yung pangbayad. Pero napakamura pa noon, noong pag-alis ko, kasi nasa 250 pesos pa ang tax doon sa Maynila ngayon, no? So, ngayon ay nasa thousands na ang pinag-usapan. Sa panahon na yun ay 250. So, napakalaking halaga yun. Kaya maraming maraming salamat sa aking kapatid na si Sheikh Muntasir Mako. Classmate ko yan. Since grade 6 hanggang nag-graduate kami ng sanawi, ay classmate ko siya. So, gusto ko rin na maimbita siya, pero medyo malayo-layo kasi nasa North Cotabato siya. Nasa North Cotabato, doon malapit sa Doroloman. And then, maraming mga text sa amin na may mga taong na-mention nila na kailangan iimbitahan natin. So, we will try our best to invite all these people gusto ninyong makasama dito sa programa natin, inshallah subhanahu wa ta'ala. So, kagina ka maitu na unan, di ku makanggay salkanu i guest tanu si Sheikh Yasir, dan saki tanu muna imbitiala, kagina ikaisa na mandu pan i uras tanu. Makauma bun inshallah, amay-amay antu si Sheikh Marhan, enggu makauma bun inshallah i wata ni misis antu, kaka, si Sheikh Dato Suhail, inshallah ta'ala, amay-amay antu. Kagina pambilawataw gaid, ha? Katawan nu i bagu kinawin. Na pambilawataw gaid, na maug kapagasan ka tig ku, Dato, kailangan na enggay aku nengka sa apu. Ka da rin sa maya pag-asa. Sa nia manga timpu na sambu sa mana salka i pag-asa. Na pakamama ka tig ku, pakatagas ka. Pambilawataw. Pambilawataw benal. Na alhamdulillah. Kagina ka maitu, na ya ku nia pagjugan remind salkanu, na kanu last a kina-meeting tanu, na nambitiala ku salkanu i, mbitialan ku salkanu sa manga gan i enduken ka nanggula i, ganggula i maya ba i kapagkaralu a nia, kapedsambel a nia, kab-landslide a nia, sa dikena pakangguna kanu taw, ka pakabinasa kanu taw. Inunta ka bu na nia asal a kinapangaden nu Allahu Ta'ala sa ig na ibaguyag-uyag a taw. Ya asal a kinapangaden nu Allahu Ta'ala sa palaw na protekta kanu taw. Ya asal a kinapangaden nu Allahu Ta'ala kanu sambel na san ba i source nu manga taw sa kanu oxygen nin. Na ugaid a ya question na ngintu ka makabinasa sa taw? Ngintu ka makabinasa sa taw? Ya nin na nia original na makagkapia sa taw. Mana upama na putaw. Putaw na andang a ya katagan a putaw na para sa taw, ibaguyag-uyag nu manga taw. Na ugaid na ya makagay pan ngintu ka makabinasa sa kanu manga taw su putaw? Ka nia ren i kangajawab na manga kapedtimbaka nia na putaw, ha? Nakauma i wata ni misis a nia. Sungku-sungkulin bun. Mana namba i ama. Ali ni Yasir. Alhamdulillah. Ali ni Yasir, okay. Alhamdulillah. Na, Ilay nu ka sia sa Qur'an, na aden telu kataw a ini-mention nu Allahu Ta'ala, manga taw san sa Qur'an. Nia ba i ginamit u Allahu Ta'ala a kasiksa nin na sambel, ig, ulan, kilat, lubung. Nia ba, inusay nu Allahu Ta'ala ba i makabinasa sa lekanian. Sambel, ig, kilat, lubung, nanggu palaw. Na nakabinasa sa lekanian. Na ya ba nia linabit u Allahu Ta'ala san sa Qur'an na telu kataw. Telu kataw, manga taw. Ilay nu ka nan sa Suratul Fajr. Su kinadtalu nu Allahu Ta'ala sa, tig u Allahu Ta'ala, "Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad, irama dhatil imad, allati lam yukhlaq mithluha fil bilad, wa thamuda alladhina jabus sakhra bil wad, wa fir'auna dhil autad, fa aktharu fihal fasad, fasabba alaihim rabbuka sawta adhab, inna rabbaka labil mirsad." Satiman bu a sura na telu timan, telu kataw i pimbitiala nin san ba. Ikaisa pimbitiala nin na si Ad. Ikadua na si Fir'aun. Ikatelu na si Samud. Na langun-langun a namba a manga taw na ya mid-certify lun i kinandatu nin na su Allahu Ta'ala, taman sa nakadocument. Na ilay nu ka amengka i-compare nengka sa kapendatu na manga taw a nia sa lekitanu saguna na da pan datu sia a pid-certify-an nu Allahu Ta'ala i kinandatu nin. Da pan datu sia a nakadocument sa Qur'an nanggu hadis i kinandatu nin. Ugaid a namba na mismo nan sa Qur'an i kinalabit u Allahu Ta'ala. Nia mana nakadocument sa Qur'an. Na tu pan nakadocument sa Qur'an, ya nin mana na di magaga kumompare i kanian a kinandatu. Na inumbal nu Allahu Ta'ala ba namba example i panun i pasa kinasiksa nu Allahu Ta'ala sa namba a manga taw. Ya nian manga tabiat ba na manga taw, na si Ad, na ya nin tabiat na nangungulipen sa kanu langun nu manga taw nin. Nambeges kanu langun nu manga taw nin. Kinua nin su kawagib u langun nu manga taw nin. Da inisama nin a kawagib u langun-langun nu manga taw nin. Su manga malubay na inumis. Su aden manga tatamukan nin kinua. Taman sa nambitiala pan i ped a pangay ni Ad na kapanuking sa taw. Kapanuking sa taw. Namba na kabun i kabanuking anan sa taw, ngin i petuking anan na ya pembetay na ulu. Ulu. Tuking ka. Tu ba i taman lekanin a kawag a kinandatu. Once a katripan ka nin, tukingen ka nin. Tukingen ka nin. Tu ba i taman a kawag a kinandatu nin. Na si Fir'aun, na ya menem justify nu Allahu Ta'ala sa Qur'an a buntal lekanin a kinakamal, na tig nin, "Wa Fir'auna dhil autad." Si Fir'aun, na sekanin i pinakamadakel i sundalu nin sia sa liwawaw na dunia. Dhil autad. Kigkuan sa sundalu a da pagisan nin, di magaga milang, ka tu pambitiala nin i zul autad, zil autad, ya nin maana na di magaga milang i karakel nin a sundalu. Tu den ba i kangin lun. Taman sa sabap sa kanu kadakel nu sundalu nu Fir'aun, nanggu su kapegkagaga nin, na naka-declare nin sa kanu manga taw nin i dakel nan ya tabia sekanin. Ha? Enggu banasan su kapendakwa ni Musa sa lekanin taman sa pigkuntelan ni Musa sekanin, mapayag den i kinagkuntelan ni Musa lun, kagina napangungulipen nian si Musa, natugalu nian si Musa, nanggu pegkabagel si Musa alaihi salatu wassalam, taman sa aden den i pendakwa nin a Kadenan a simban a salakaw sa kani Fir'aun, na kutika inipatawag i Fir'aun su manga taw nin, sa tig nin, "Ya ayyuhal mala'u, ma alimtu lakum min ilahin ghairi." Manga taw ku, tig nin, ngin i kaaden pembitiala ni Musa a Kadenan? Kataw ku, tig nin, a da pinakatawan ku sa lekanu a Kadenan a salakaw saki, ilay nu den. "Ya ayyuhal mala'u ma alimtu lakum min ilahin ghairi." Ngin i, tig nin, kaaden pedtalun ni Musa a Kadenan? Na da, tig nin, pinakatawan ku sa lekanu a Kadenan a salakaw saki. Ulian antu na tinawag nin su assistant nin a si Haman, sa tig nin, "Fa awqid li ya Hamanu alat tin, faj'al li sarhan la'alli attali'u ila ilahi Musa wa inni la'adhunnuhu minal kadhibin." Haman, tig nin, patindeg ka sa rainbow. "Fa awqid li ya Hamanu alat tin, faj'al li sarha." Umbal ka, tig nin, sani Haman sa mana foundation, mana upama na palaw, lupa a papamaguntul ka. Papaguntul ka, lupa, kaumbali ka tig nin sa sarha. Mana upama na rainbow, kapanikan ku tig nin i Karna ni Musa. Tembu anan aden rainbow, ka rainbow ba na galebekan na setan ba namba. Ngin, katawan nu ngin i rainbow? Budtu. Ilay nu ba i budtu anan na gemanat sa nin, makagemay, aden pan na galebek nin na gataring den lu sa pulu. Kagina kapagkataring nin antu sa lu sa pulu, na entu ba i nagaga nu setan lun. Kamuana, entu ba i nagaga nu setan. Da nin magaga mapagambas. Kagina setan, na da den kapagkamiliki nu sa pulu i setan. Ya nin mana, ya bu nagaga na setan san sa pulu na endu bu i mauma na manusia. Da magaga na setan lumambas i pulu. Kagina setan, na sia pinaggalebek nu Allahu Ta'ala sa di dalem a lupa. Kena mana malaikat, lu pinaggalebek nu Allahu Ta'ala sa pulu. Namba i embidaya nin, tanudan tanu. Saitan, na ya kinabedtu sa saitan, na satanun min rahmatillah. Lu sekanin pinaggalebek nu Allahu Ta'ala sa ikapitu lapis kanu lupa, di dalem u pitu lapis a lupa. Upama ka nia i lupa i, maya ba i, isa, dua, telu, pat, lima, nem, pitu, na lu pinaggalebek nu Allahu Ta'ala sa di dalem i saitan. Ugaid na inumba nu Allahu Ta'ala menem sekanin sa bagel, makaliu sekanin sa mata sya'a. Makaliu sekanin sa endaw i kanggu niat nin sa lemiu. Kagina saitan na ganaut sekanin sa mana kanaut a lagum, gasela sekanin sa mana kagasela na palaw. Inenggan nu Allahu Ta'ala sekanin sa kadatu sia sa liwawaw na dunia, a kadatu a ipembinasa sa kanu manusia. Ha? Ipembinasa kanu manusia. Turu mekangin lun. Dikena ya kadatu na saitan i makagkapia sa manusia. Ugaid na inenggan sa bagel a ipedes kanu manusia. U ngin i taman a kabagel na paritiaya nu manusia. Ikadua, inenggay nu Allahu Ta'ala lun a bagel na yajriya min majra dami bani Adam. So saitan, na sia ba pedtentu sa ugat ba nia. Sia ba sa bagukitan na lugu. Na ilay nu ngin i kanganaut a ugat nengka a bagukitan na lugu. Kapakagaga san ba sekanin mukit. Tembu antu ilay ka, endaw i kakalipunget a taw na gayaw i lawas nin. Endaw i kasakit a ginawa na taw gayaw i lawas nin. Kagina saitan metu ba balaguy ba antu. Na tembu antu ya inisugu na Islam, na amengka mangalipunget ka na pagabdas ka mamagayas. Aya nengka pagabdas ka mamagayas, taman sa ya den pinakaminimal a manggalebek nengka asal matay nengka i kapagalipunget nengka antu, iga ka. Iga ka. Na nia na nambitiala ku sa lekanu i enduken ka kaaden na kalipunget i taw, panun i kaawa sa kanu kalipunget u taw, ngin i sabap nengka malipunget i taw, na langun antu nambitiala tanu i nia kanu nanguna a kina-lecture tanu. Na si Fir'aun na Zil Autad. Si Samud na gia bu Sakhra bil Wad. Ya maana na gia bu Sakhra bil Wad, pembalay na lekungan. Lekungan. Ha? Lekungan na, upama ka kanu sa lekungan na, actually, ma-consider lekungan i watu ba namba sa Dabira na. Tu pan watu ka di mait sa 10 kataw atawa 20 kataw atawa na lekungan den ba namba. Ugaid na taman a mait pan sa kataw, 20 kataw atawa na dikena pan lekungan, watu pan. Watu pan. Namba i embidaya na watu enggu lekungan. Ha? Ngin i kangan ka na volleyball? Malitiala ka. Tu pan di den mait a 20 kataw atawa taman sa kagadakel nin na tig nengka lekungan ba namba. Uway, tu pan mait pan a taw na watu pan. Watu pan. Na saguna nia na mikapegkagiad i watu. Karna tu na nakaing sa tapung arina i watu. Na mamugiad i pamaguyut i watu saguna. Na aden katagan nin sa manga taw, ka ipedsian nia sa ngilung nian, na gabuneg den ba antu i taw. Makabuneg man i nan, makabuneg. Na ilay nu ba i manga taw mimbalay sa lekungan ka nabuneg. Entu ba si Samud ba antu na gia bu Sakhra bil Wad. Wa Fir'auna zil autad. Taman sa entu ba a manga taw, na ya pidtalu nu Allahu Ta'ala, na tig nin fa aktharu fihal fasad. Sabap sa kanu kinagaga nian, kinamamasela nian, kina-operation sa kanu manga taw, na makin nian tinakep manakep su kapaminasaka nian sia sa liwawaw na dunia. Makin nian tinakep manakep, makin nian linunsanan su kapaminasaka nian sia sa liwawaw na dunia. Fasabba alaihim rabbuka sawta adhab. Ya kinapakay nu Allahu Ta'ala sa lekanian, na sinugat nu Allahu Ta'ala sian sa da den lemawan lun i kapasang nin a kasiksan sia sa liwawaw na dunya. Tu sia pan sa liwawaw na dunya. Sauta azab. Ya nin maana na sauta a pedtalun na mana dilek, mana dilek a kasiksan i inisugat u Allahu Ta'ala sa lekanian. Na ilay nu ka sia menem pimbitiala nu Allahu Ta'ala i pas a kinasiksa sa nia ba a manga taw sa Suratul Haqqah. Ilay nu, nan menem sa Suratul Haqqah. Si Fir'aun, na pimbitiala bun nu Allahu Ta'ala sa Suratul Qasas i panun i kinasiksa nu Allahu Ta'ala. Si Fir'aun, na ya pas a kinasiksa nu Allahu Ta'ala, na tig u Allahu Ta'ala, fa akhaznahu huwa wa junudahu fil yammi fanabadhnahum fanzur kaifa kana aqibatuz zalimin. Fa akhaznahu huwa wa junudahu fanabadhnahu bil yammi fanzur kaifa kana aqibatuz zalimin. Ngin a maana na entu ba? Tig u Allahu Ta'ala, fa akhaznahu huwa wa junudahu. Siniksa nami, tig u Allahu Ta'ala, si Fir'aun taman sa kanu manga sundalu nin. Fanabadhnahum fil yam, sa ya pas a inisiksa nami salkanin na inigel ami sekanin lu sa lagat. Inipabut ami, kinagamit antu dikena fa aghraqna ka fanabadh. Ya pedtalun a nabdh na inipalupit sa ig, inipalupit sa ig. Namba i maana na kalima na nabdh. Ya nin maana na upama ka nia su ig na pinambekal nu Allahu Ta'ala, nia bu i kinaluba nu Fir'aun enggu su manga taw nin, inipalupit u Allahu Ta'ala, pinadtikupan, tu ba besen i tidtu a maana nin. Pinadtikupan, di tanu mamagkataw i manga basa kanu na. Nia tagaya mana palupitan. Pinadtikupan nami, tig u Allahu Ta'ala, sa lagat. Fanabadhnahum fil yam. Ha? Fanzur kaifa kana aqibatuz zalimina. Ilay nu, tig u Allahu Ta'ala, ya Muhammad, i pas a kinasiksa nami kanu manga taw a manga zalim, manga taw a salimbut. Ya nin maana ig bu, simple a benal ka ig, Allahu Akbar. Inunta sublan su kayaw nu kinandatu. Ka da pagidsan nin. Da pagidsan nin. Di ku magaga mapanudtul sa kanu ngin i taman a kapasang a kinandatu na Fir'aun. Ku embitialan tanu na makagaga sa manga sagay dugay, embitialan tanu. Ugaid a su manga sultan bu. Na ilay nu menem i kinasiksa nu Allahu Ta'ala kani Samud, sian kani Ad, sa Suratul Haqqah. Ngin i pidtalu nu Allahu Ta'ala sa dalem a Qur'an, tig nin, Suratul Qari'ah, Suratul Haqqah, fa amma Samudu fa uhliku bit-taghiyah. Wa amma Adun fa uhliku birihin sarsarin atiyah. Endaw i na Samudu, Ad, ngin na Suhel? Wa amma Samudu, Samudu. Wa amma Samudu, patidtu ku. Ka na endaw ku ra pinangag sa Qur'an, na di ka makapatidtu ka sangka. Ha? Wa amma Samudu fa uhliku bit-taghiyah. Si Samud, na ya inisiksa nu Allahu Ta'ala na lipunget. Taghiyah. Lipunget, langun a embangen a lipunget u Allahu Ta'ala sia sa liwawaw na dunya inisugat u Allahu Ta'ala. Langun a embangen a lipunget. Allahu Akbar. Taghiyah na lipunget, nebriniang. Langun, langun a mawag, langun a mapasang. Fa uhliku bit-taghiyah. Wa amma Adun fa uhliku birihin sarsarin atiyah. Si Ad menem na, ngin i ba? Ngin i sia sa dila? Ngin i Musa, ibangga sa laki. Masalah. Wa amma Samud. Wa amma Adun fa uhliku birihin sarsarin atiyah. Si Ad menem, na ya ibininasa nu Allahu Ta'ala na sambel. Rih sarsarin atiyah. Rih sarsar a pedtalun na sambel a mana bagukit a dilek a baguni, aren uni nin, namba i maana na atiyah. Atiyah mana kigging a kuda. Ngin i mabangula ku anan? Na amaika man ka mabanda si sambel, na makagilek. Ka muni, mabangula ku sekanin. Ilay nu ba i gagadamu bun i amaika gasugat na sambel a mabagel, na mabangula ku. Wa amma Adun fa uhliku birihin sarsarin atiyah. Kinapakay nu Allahu Ta'ala sa kani Ad ba antu, na endaw i kinasugat a sambel, alaikum salam. Fa uhliku birihin sarsarin atiyah. Na ya kinaugat a kinasiksa nu Allahu Ta'ala lun, na tig nin sakhkharaha alaihim sab'a layal wa thamaniyata ayyam husuma. Nia guna i laki antu i nia ba inggen ka sa. Okay. Nambel ka sa. Okay. Sakhkharaha alaihim sab'a layal wa thamaniyata ayyam. Ya kinaugat a kinapasugat nu Allahu Ta'ala sa lekanin sa sambul ba antu, na sab'a layal wa thamaniyata ayyam. Pitu timan i magabi nin na walu timan i malamag nin. Sab'a layalin wa thamaniyata ayyamin. Telu mekangin lun. Husuma. Sa da intu gatasan nu Allahu Ta'ala. Da gatasan nu Allahu Ta'ala. Fataral qawma fiha sar'a. Mailay nengka, tig u Allahu Ta'ala, ya Muhammad, kanu manga taw sa kanu namba a timpu i nakadempas siran. Sar'a. Ha? Nakadempas. Ya nin mana na kain siran sa utan a pidsidungan a kuda, pimbutangan a kuda. Ka'annahum a'jazu nakhlin khawiyah. Su manga walay nilan, su manga lawas nilan, na nakain siran sa lawas a kayu kurma a sing gu gampung-gampungan. Su manga properties nilan, su manga lawas nilan, na sing gu gampung-gampungan. Nakain sa lawas a kayu kurma a nawan a kabut, a sing gu gampung-gampungan. Ha? Fahal tara lahum min baqiyah. Kanu namba a timpu na da kesangan ka aden a sama sa lekanilan, tig u Allahu Ta'ala. Na ilay nu ba i pinggula nu Allahu Ta'ala. Na maya ba, ya langun antu ba na ilay nu ka saguna ba nia na malu makagep. Saguna nia na langun-langun a dalpa nia, migkadakel-dakel a dalpa, pedsiken pila pulu ka country sa maya. I nasugat a kadalem a amengka ilay nengka, na malu makasaban. Ka endaw ka makailay sa manga telak anan a gemeled menem. Telak a gemeled. Ugaid a ilay nu ka nia sa social media, na nakain i telak anan sa pagung a penggampung-gampung a ganu ra ig. Apia su manga building a manga selagid bro, na enduken ka makagampung? Inunta na pra-pra ka bu a di gamampung i nengka gemeled. Na endaw sabap i nengka genggula? Ikaisa na manga pangin a manga taw ba nia, salakaw sa kinapamages nilan, na kinapandalebut nilan sa Qari'ah. Kazzabat Samudun wa Adun bil Qari'ah. Kazzabat Samudun wa Adun bil Qari'ah. Sabap sa di den malitiaya i taw sa aden gay a mauli. Di den malitiaya i taw sa matay. Di den malitiaya i taw sa siksa nu Allahu Ta'ala sa ulian a gay. Na nia ba i makalidu sa ginawa. Kagina ka maitu, na nia ba i sabap i nia, i enduken a nia ka su andang-andang a inumbal nu Allahu Ta'ala, ya nin katagan, na makangguna sa taw, na enduken ka saguna, atawa ka gailay tanu i ya katatapan na ipedsiksa nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala kanu manusia, na sabap entu ba sa kanu di kapalitiaya sa Allah, di kapalitiaya sa kanu gay a mauli, nanggu kapedsupat sa kanu kasuguan nu Allah, nanggu di kapalitiaya kanu sinugu nu Allahu Ta'ala, ka salakaw pan sa kinapandalebut nilan sa kanu gay a mauli, na tig u Allahu Ta'ala, fa asaw rasula rabbil alamin. Ya nin ped a sabapan, na kagina di den silan munut kanu manga leader nilan, kanu manga kamal nilan. Di den silan munut. Na maya ba, dikena imposible sa maya manggula tanu sa saguna ba nia i, sabap sa di nia kabagunut sa kamal saguna maya ba manggula. Fa asaw rasula rabbil alamin. Ilay nu ba ya? Tu ba i nadsabapan a mapayag a. Ikaisa, di nilan balitiayan su manga nabi. Di nilan bagunutan su manga nabi. Di nilan balitiayan i aden gay a mauli. Nagu inoppress nilan su langun u manga taw sa endaw i taman a mawag na inipakay nilan sa manga taw. Su kawagib u madakel a taw pegkuan. Su kawagib u malubay a taw pegkuan. Di pakatunay su kawagib u manga taw. Ka pinggugumaker, pinggugumaker. Na maitu ba i kinasiksa nu Allah. Na ilay nu i langun a ganggula na dunya nia saguna. I-assess tanu, evaluate tanu, i ganggula. Sandeng u langun-langun a dalpa nia a gasugat a kadalem. Gasugat a dikena mapia, calamity nia. Gasugat a landslide, langun-langun a nia na makalidu sa ginawa. Kagina ka maitu, na ya nia ikadua a bitiala ku salkanu, na su Allahu Subhanahu wa Ta'ala na sangat man i kalimu nin sa nia ba a ulipen nin. Sangat i kalimu nin. Langun-langun a nia ba, umma Muhammadiyah ba nia, na sangat a inikalimu nu Allahu Ta'ala. Kagina su Allahu Ta'ala na endaw den i kaaden nin salkitanu i dua timan na malepas tanu kanu langu-langun nu kasiksan nu Allahu Ta'ala. Dua timan bu. Na ya sa maya problema kanu dua timan ba nia inaden nu Allahu Ta'ala salkitanu na satiman bu i nasama. Ngin a dua timan a endaw i kinaaden nu Allahu Ta'ala sia salkitanu na nalepas tanu. Enggu da masugat a calamity i dunya, da masugat a linog i dunya, da masugat a kinadsakit i dunya sa ya nin kinauget na naka-63 lagun, na da masugat a problema i dunya. Da masugat a problema. Mauna tana-tana, Sheikh, naka-63 years a da calamity a nakasugat sa dunya. Allahu Akbar. Sabap sa aden intu ba. Dua timan ba nia ba a inenggay nu Allahu Ta'ala. Ikaisa na su Nabi Muhammad. Ikadua na su kapagistighfar. Na ya sa maya problema na nawa den sa maya su Nabi Muhammad. Nawa. Ha? Minatay den. Ya bu sa maya nasama salkitanu a kapaprotect salkitanu nu Allahu Ta'ala, kagina nasama pan satiman. Ngin a dalil sa di tanu binasaan nu Allahu Ta'ala sa taman a sia pan su Nabi Muhammad? Kinadtalu nu Allahu Ta'ala sa tig nin, "Wa ma kana rabbuka mu'azzibahum wa anta fihim." Da kanu Allahu Ta'ala kabinasa nin sa kanu manga taw kanu dalepa, taman a sangka pan Muhammad. Ilay nu ba. Ikadua, "Wa ma kana rabbuka liyuhlikal qura wa hum yastaghfirun." Da bun sa kanu Allahu Ta'ala kabinasa nin sa kanu dalepa taman a ya pan guan a manga taw i magistighfar. Na nia bu sa maya nasama salkitanu. Na kulang den sa maya salkitanu i kapagistighfar. Allahu Akbar. Da den natingga-tinggas. Natingga-tinggas. So, kagina ka maitu, na nia ba i importante. Na di mapakay i ipagangga nengka i katarem nengka sa Allahu Ta'ala sabap bu sa dunya. Di mapakay i ipagangga nengka. Sa aden antu na sabap bu sa dunya, kabagapas nengka sa dunya, na kalipatanan nengka i tarem nengka sa Allah. Kalipatanan nengka i katuntay nengka kanu Allah. Kalipatanan nengka i kapagagama nengka. Aden antu nia ba kapangagi a nia. Madakel sa maya salkitanu i gaangga na dunya nin sabap bu sa, gaangga i kapangagi nin sabap bu sa dunya. Madakel gaid. Na dikena mapia, kena mapia. Aden manga taw a paidu gaid i salig nin sa kanu kapagagaga nu Allahu Ta'ala. Na tanudi ka, ka su Allahu Ta'ala na ya nin pasad. Su Allahu Ta'ala na aden bitiala nin hadisul qudsi, nakabpun kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pidtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a bitiala nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ya pidtalu nu Allahu Ta'ala, na tig nin, "Ya ibna Adam, khalaqtuka lil ibadati fala tal'ab. Wa qasamtu laka rizqaka fala tat'ab. Fa in radita bima qasamtuhu laka, arahtu qalbaka wa badanak. Wa kunta indi mahmuda. Wa in lam tarda bima qasamtuhu laka, fa wa izzati wa jalali la usallitanna alaika ad-dunya tarkab fiha rakdal wuhushin fil bariyah, thumma la takunu laka illa ma qasamtuhu laka wa kunta indi mazmuma." Ya nin maana intu, bitiala nu Allahu Ta'ala. Na tig nin, hay seka tupu nu Adam, binaluy ku man seka ka endu ka makasimba, na di ka pendaralemeten i simba nengka sa laki, tig u Allahu Ta'ala. Khalaqtuka lil ibadah. Binaluy ku seka ka endu ka makasimba. Fala tal'ab, di ka pendaralemeten i simba nengka sa Allahu Ta'ala. Di ka papegganut sa ginawa nengka i simba nengka sa Allah. U magaga nengka bu, na nia ba i priority nengka kanu langun nu priority na kasimba nengka sa Allahu Ta'ala. Ya nin sabap, na kagina su Allahu Ta'ala, ya nin pidtalu sa saged a nia ba hadis nin, na tig nin, "Wa qasamtu laka rizqaka fala tat'ab." Inumum ku den sa leka i rizki nengka, na di ka den gaid pepatay pendalugatan. Sa aden antu na nia ba i pakaungan sa kanu kapedsimba nengka na sabap sa kabangay nengka sa rizki nengka. Madakel benal i manga taw, ya bu gatagan na kapagabang sa lekanin na pagumbal nin na time clock nin sa kanu kapangilay nin kanu rizki nin. Na mbitiala tanu bun i nia ba. Aden antu na gapia gaid i ginawa nin u pagabang, ka tig nin na da ku maliat sa kapendagang ku. Sa maitu natagak su waktu nu subuh. Natagak su waktu nu subuh. Ka ya nin sinira kapendagang, tinagak nin su kapedsambayang. Inunta da nin katawi na su Allahu Ta'ala ya nin pidtalu na tig nin, "Wa qasamtu laka rizqak fala tat'ab." Inungkur man sa leka i rizki nengka. Actually, sia sa taw, na pat timan i built-in sa uyag-uyag a taw. Pat timan sa uyag-uyag nengka i built-in. Ya nin mana, endaw den i kinapamaluy nu Allahu Ta'ala sa leka na pat timan ba nia na san den sa leka. San den sa leka. Ikaisa a built-in sa leka na su kadar nengka. Langun na taw ba nia na pasad nu Allahu Ta'ala i kadar nin. Ugaid na dalem ka inimaster nu Allahu Ta'ala i kadar, na ipendua nengka bun den lu sa Allahu Ta'ala i ya nengka masampay a kadar nengka langun na makagkapia sa leka. Langun na di makagkapia sa leka a kadar nengka na itangka nu Allahu Ta'ala sa leka. Ka tembu apia umul ba nan, na nakakadar den i nan. Ikadua na ajal nengka. Su umul nengka, na nakakadar i nan. Ugaid na egkapakay pan i nan a pangeni-ngeni nengka lu sa Allahu Ta'ala i enggan ka nin pamun sa umul a makagkapia sa leka. Amaingka ya nengka pangeni-ngeni lu sa Allahu Ta'ala. Ugaid na ya nan kadar san a pedtalun, na su kapatay na miyug ka sa di ka miyug. Apia ngin i kapagkalindu nengka, kapagkalindu nu Allahu Ta'ala, sigurado pebpatay ka. Tabi bedtalun antu a kadar. Ha? Su kadar, na apia ngin den i di nengka gakiyug, na manggula nengka. Mana bun kapegkaluma bru. Apia ngin i di nengka kakiyug bru mangaluma. Umengka mauma i makagkaluma ka, na makagkaluma ka. Apia ngin man i kakiyug nengka egkaluma. U da kadar nengka, di ka makagkaluma bru. Di ka makagkaluma. Maitu ba mambu. Ka langun na namba. Langun na namba. Na tembu di gapakay i-refuse nengka i nan. Di gapakay i-refuse i taw. Ugaid na upama ka di ka den a benal pegkiyug, na indua nengka, tig ka ya Allah, amaingka makagkapia sa laki makanduay aku, ya Allah, di ka besa si kaluma ku, pegkaluma ka. Ugaid ya Allah, amaingka makabinasa sa lekami, ka sabapan na kagawai na paritiaya ku sa Allah, ya Allah, itangka nengka pan i nia ba sa lekami. Maitu ba. Di ka bagupuas, tig ka di ku gatalima i nan, ka di nan mapia. Allah. Ped inan sa rukun a iman i kadar. Dua ka, kagina ya pidtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na inisapa nu Rasulullah. Tig nin apia aden pan mana kasela na Uhud a bulawan a taw. Bulawan a, mana kasela na palu sa Uhud. Tig nin nakangisi kanu sa Uhud, tu sa Madinah antu palu sa Uhud. Na maitu i kasela na bulawan nengka. Ulian nin na enggastu nengka ba intu sa lalan sa Allahu Ta'ala. Ulian na kanggastu nengka ba na di ka malitiaya sa kadar. Na da bun katagan antu ba kinanggastu nengka sa mana kasela na Uhud ba antu a bulawan. Ha? Sa lalan sa Allahu Ta'ala. Na sabap bu ba intu sa da nengka kaparitiaya sa kadar. Na imagine ka nin aden bulawan ka mana kasela na palu. Apia maya bu i kasela nin na bulawan i. Maya makatiawan-tiawan den i laga nin. Kena matag, na ngin i kangan ka lun i palu, na penggastu nengka sa lalan sa Allah, ulian nin na di ka paritiaya sa kadar, da ba intu ba katagan nin. Apia matapung a tapung a da katagan nin sa leka, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sabap bu sa di nengka kaparitiaya sa kadar. Sabap sa di nengka kaparitiaya. Na nia ba, ikaisa na kadar, ikadua ajal, ikatelu rizki. Rizki ba nia na inimasad den i nia nu Allahu Ta'ala sa lekitanu. Da laki telambe na rizki nia sa endu ka bu makakua sa rizki a marakel, amaingka engineer ka, amaingka doktor ka, amaingka abogado ka, amaingka ulama ka, amaingka ngin. Nia marakel i dala na pangagian nin a taw sia sa liwawaw na dunia, mas mapia i kapaguyag-uyag nin sa leka. Enggan ku sekanu sa example. Si Al-Nur. Katawan nu si Al-Nur, ngin i napasad nin mangagi? Sanawi i napasad nin sa Arab, grade 6 sa English. Na entain i makalepeng lun sia sa Cotabato City? Entain i nakalepeng lun? Ikadua, enggan ku sekanu sa example, si Kagi Ismail. Kagi Ahmad. Si Kagi Ahmad. Si Bolivar. Surin ba si Kagi Ismail. Kagina ya ku pakat, kagina ya ku na, kagina di kagina pakapakat sa nia. Kagina di aku nin penggan sa legan. Okay. Na, kena na mangagi a manga taw sa kuana. Di da den tamuk iyan, inenggan silan nu Allahu Ta'ala sa tamuk. Makalu kanu sa Makkah, entain sa lekanu i nakangay lu sa Makkah, makangay kanu sa Mina, makangay kanu sa Arafah. Na menu i manga taw antu da lima nin, da lima nin, na da lima nin na dua timan, na da pan e nin, na ya pan dikena sa kulutan nin na pelenggan. Pelenggan a riyal. Na eka sekami nia a basa-basagan, mapia e nin, mapia lima nin, mapia kuana ka pedtakan ka bangay i da makatira. Pedtakan bangay i ngin i aden pan sa nakasisip atawa ka da. Da ya kita amben inin, sa di mapakay a tindegen a taw i maya Papangagin ku i wata ku a nia mika-mika sa English ka sia bu ba mauyag. Di ku papangagin sa Arab a nia ka di mauyag. Da mustakbal nin, da inan ya kitian mabinasa i akida nengka san, amaingka talua i tindegan nengka. Na pasad inan. Namba i pedtalun a built-in. Built-in. Rice cooker. Da matalo ninan, tenganin. Na tanudi ka amaingka makauma sa leka, kahanda nu Allahu Ta'ala i inggay nin den sa leka i rizki nengka, na fatahallahu lakal asbab. Idha aradallahu an yaftaha laka ar-rizq, fatahallahu lakal asbab. Amaingka bukan den nu Allahu Ta'ala sa leka i rizki nengka, ka ipaamin nin den sa leka, na bukan nin den i langun a bengawan a kakua nengka. Bukan nin den i langun a bengawan. Anan tu di katagu sa ginawa nengka. Ugaid a makauma i tingka, enggan ka nu Allahu Ta'ala sa pamikiran, sa tingka, nia ba san i enggulan ku. Mamba inan, Sheikh, mamba inan. Anan tu na, ya bukan sa leka nu Allahu Ta'ala i kapanguasa i langun a alam, na makatapay ka. Makakan si bro. Uri na kapamuasa nia ba, makasampat kami mento, kabanatan ku a. Madakel i migkawasa sa uling. Madakel i migkawasa sa uling.